Billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Raditu billahi rabban wa bil islami dinan wa Muhammadin nabiyyan wa rasul. Rabbana zidna ilman wa fahman wa alhiqna bis salihin. Allahumma akhrijna min dhulumatil wahmi wa aqrimna bin nur fahmi waftah alaina bi ma'rifati ilmin wa hassin akhlaqana bil hilm. Sahil lana abwaaba fadlika wa syarrina rahmatak wa dhakkirna ma nasina ya jalal. اللهم نور بالكتاب أبصارنا واشرح به صدورنا واستعمل به أودعنا واتقِ لسانا ونجم الأسرع فأمنا بحولك اللهم إنا نستودعك ما علمتنا وفقنا Qala al-musannifu wasyarihuna rahimahumullahu ta'ala wa nafa'ana bihim wa bi'ulumihim fid daraini amin ya rabbal alamin. Wal asahu fi waqtir raf'i raf'uhu ma'a ibtidaihi ay at-takbiri was-sadi yarfa'u qabla takbiri wa yukbiru ma'a wa yakbaru juga wa yakbaru ma'a hati yadaihi wa sawa'un 'alal awwali intaha at-takbiru ma'al hati amla wa qila yusannu intihauhuma ma'an wa yajibu qarnun niyati bitakbiri ya'ni yajibu qarnuha bi awwalihi wa istishabuha ila akhirih kama fir raudati wa asliha wal muharrari wa ghairihi wa qila yakfi karnuha bi awwalihi wa la yajibu istishabuha ila akhirih wa qila yajibu bastuha alaihi wa yutasawwaru qarnuha bi awwalihi bi yastahdira ma yanwi qubailahu ilah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asahu dan bermula pendapat asah fi waqtir raf'i pada waktu mengangkat tangan. Raf'uhu itu mengangkatnya seseorang ma'a ibtidaihi beserta permulaannya ay artinya takbir. Beserta permulaannya artinya takbir. Jadi mengenai tentang masalah niat, rukun salat yang pertama adalah niat. Disunnahkan pada saat melakukan takbiratul ihram, yang mana niat itu sudah barang tentu tempatnya di dalam hati dan bersamaan dengan takbiratul ihram ataupun pada ketika takbiratul ihram. Kemudian ada kesunnahan cara mengangkat dua tangan pada takbir. Jadi rukun salat yang pertama niat, kemudian rukun salat yang kedua adalah takbir. Itulah mengucapkan lafaz Allahu Akbar. Ada kesunahan tersendiri di saat takbir. Jadi sunnah di ketika takbir ataupun pada takbir mengangkat dua tangan setentang dengan dua bahu. Mengangkat dua tangan setentang dengan bahu. Sebagaimana hadis Ibnu Umar yang mana Nabi SAW selalu Nabi mengangkat dua tangan setentang dengan bahu apabila memulai salat. Iftataha as-salah. Hadis muttafaqun alaih, sepakat berarti para ahli hadis. Cuma mengenai tentang masalah setentang dua bahu. Pengertian daripada setentang dua bahu menurut Imam Nawawi di dalam syarah Muslim dan selainnya
maknanya adalah setentang ujung-ujung anak jari. Ujung-ujung anak jari kepada setinggi-tinggi dua telinga. Berarti telinga bagian atas. Maka setentang ujung jari dengan telinga bagian atas. Dan juga setentang ibham, dua ibu jari. Berarti setentang dua ibu jari dengan syahmatai, daun telinga bagian bawah. Yang lebihnya. Berarti ibham, ibu jari setentang dengan bawah telinga. Ujung jari dengan atas telinga. Kemudian dua telapak tangan setentang dengan bahu. Berarti dua telapak tangan setentang dengan bahu. Dua telapak tangan setentang dengan bahu. Mana? Berarti baik mana? Setentang, sejajar dengan bahu. Kemudian ada tambahannya di dalam, iaitu disunahkan pada dua telapak tangan dibuka. Berarti dua telapak tangan jangan digenggam, dibuka. Dan mencondrongkan ujung-ujung ataupun kepala daripada ujung jari kepada kiblat. Jadi agak menghadap ke kiblat. Dan disunahkan untuk merenggang. Jangan terlalu renggang. Berarti renggangnya pertengahan. Renggang sedikit. Kenapa? Biar anak jari ini merupakan anggota yang lain. Dalam salat. Dihitung bukan anggota yang satu. Berarti anggota yang berbeza. Sehingga anggota ini akan menjadi saksi. Intinya ini adalah satu anak jari sampai 5 dia anggota yang terasi. Tapi kalau digabung maka dihitung kepada satu. Maka hikmahnya adalah ketika direnggangkan maka mendapatkan pahala yang berbeza. Anak jari ini juga anggota yang melakukan ibadah yang terasing. Bukan hanya satu telapak tangan. Maka itu hikmahnya. Maka sunnah. Sunnah. Menurut pendapat asah, pendapat yang kuat. Menurut pendapat asah, pendapat yang kuat. Pada waktu mengangkat dua tangan tadi. Dua tangan setentang dengan dua bahu. Ujung jari setentang dengan atas telinga. Dua ibu jari setentang dengan bawah telinga. Pada waktu mengangkat tersebut, menurut pendapat yang kuatnya adalah diangkatnya beserta permulaan takbir. Jadi ketika mulai takbir, disitulah diangkat. Bersamaan. Beserta permulaan takbir. Berarti tangan lurus. Sewaktu berdiri. Kemudian bersamaan dengan takbir baru diangkat. Berarti dang berdiri tegak. Waktu takbir. Allahu Akbar. Baru berjaruh. Berarti pendapat yang kuat, yang sunnahnya cara mengangkatnya adalah bersamaan dengan permulaan takbir. Jadi ketika dimulai takbir, maka baru diangkat dua tangan. Jadi itu cara yang lebih afdal. Itu cara yang lebih afdal. Jadi komentar Imam Qalyubi, al-afdalu fihi dzalik. Bermula yang afdal padanya mengangkat tangan itu seperti demikian. Jadi mengangkatnya adalah bersamaan dengan mulai takbir. Ketika mulai takbir langsung. Ketika mulai takbir langsung mengangkat dua tangan. Wa illa, dan jika tidak, seandainya tidak seperti demikian, fatahsulu sunnah. Maka hasillah sunnah bijami'i ma zakarahu fihima. Dengan sekalian barang yang telah menyebut Imam Musannif akannya barang fihima pada keduanya. Jadi intinya, untuk hasil sunnah, maka tetap mengangkat dua tangan setentang dengan bahu, ujung jari setentang dengan atas telinga, ibu jari setentang dengan bawah telinga. Selesai. Apakah diangkatnya bersamaan dengan permulaan takbir ataupun tidak, tetap sudah mendapatkan pahala sunnah. Karena yang sunnahnya adalah mengangkat dua tangan pada dekat setentang bahu. Tapi yang lebih afdal caranya, cara yang lebih baiknya menurut pendapat yang kuat, diangkatnya beserta permulaan takbir. Ketika dimulai takbir, maka baru ketika
dimulai takbir barulah diangkat. Ketika mulai takbir barulah diangkat. Kah? Ya enak kiban. Wasani dan bermula pendapat yang kedua. Dan bermula pendapat yang kedua. Yarfa'u qabla takbir. Mengangkat ia seseorang. Qabla takbir, sebelum takbir. Wa yakbaru ma'a hati yadaihi. Dan mentakbir ianya seseorang. Ma'a hati yadaihi. Beserta turun dua tangan. Beserta turun dua tangannya seseorang. Beserta turun dua tangannya seseorang. Jadi, menurut pendapat yang kedua, mukabil ataupun lawan daripada pendapat asah, lawan daripada pendapat yang kuat adalah mengangkat tangan sebelum takbir. Jadi bukan di ketika mulai takbir, tapi sebelum takbir. Berjuleh. Angkat dulu tangannya, baru takbir. Allahu Akbar. Berarti menurut pendapat yang kedua, dia angkat tangannya sebelum takbir. Dan kemudian ditakbir beserta turun tangan. Allahu Akbar. Ini menurut pendapat yang kedua. Berarti angkat tangan terlebih dahulu, kemudian takbir beserta turun dua tangan. Berarti turun dua tangan. Itu pendapat yang kedua. Tapi ini pendapat yang lemah. Pendapat yang kuatnya adalah permulaan takbir. Disitulah dia angkat tangan. Berarti langsung. Allahu Akbar. Yang berupah. Yang baru yang yang lebih afdal. Tapi kalau menurut pendapat yang satu lagi, angkat dulu. Allahu Akbar. Kenal ada biasa huruf karak kan? Huruf karak kemudian daun julai berpuah. Allah Akbar. Kemudian. Jadi yang sunnahnya bersamaan dengan permulaan takbir itu lebih afdal. Itu lebih afdal caranya. Wasawa'un dan bermula sama alal awali berdasarkan di atas pendapat yang pertama. Dan bermula sama berdasarkan di atas pendapat yang pertama. Intaha takbir itu habis takbir ma'al hati amlah. Itu habis ataupun selesai takbir baik habis. Hukah awak ikut lomba. Awak ikut lomba. Ini perlu diperhatikan. Habis itu bahasa yang enggak cocok dipakai untuk takbir, habis takbir. Apa dia makanan habis? Selesai. Selesai. Maka di sini ada penilaian khusus pada terjemahan. Kak. Punya tabuh sampai ke orang mepop tapi punya bab penilaian kak salah. Kak kurang nilai. Kak. Bermula sama berdasarkan di atas pendapat yang pertama itu selesailah takbir beserta turun amla ada kala tidak. Selesailah takbir beserta turun ada kala tidak. Jadi berdasarkan kita berpijak pada pendapat yang pertama, itulah mengangkat dua tangan itu beserta permulaan takbir. Maka sama selesai takbir itu beserta turun ada kala tidak. Intinya, cara yang sunnahnya adalah mengangkat tangan pada permulaan takbir. Apakah selesai takbirnya di ketika turun ataupun tidak? Sebelum turun, sudah selesai takbir. Maka sama. Intinya, yang menjadi patokannya takbir itu mengangkat dua tangan dimulai ketika takbir. Angkat dua tangan beserta permulaan takbir. Apakah selesainya tadi beserta turun bersamaan? Ataupun selesainya tadi sebelum turun? Allahu Akbar. Berarti mentang hino kabeh kadang-kadang takbir. Maka itu tidak menjadi patokan menurut pendapat yang kuat di sini. Kalau berpijak pada pendapat yang pertama. Waqilah dan dikatakan orang yusannu intihauhuma ma'an. Disunnahkan akan selesainya turun dan takbir ma'an hal keadaan beserta. Hal keadaan
berserta. Tapi ada pendapat para ulama disunnahkan selesai takbir dan turun bersamaan. Jadi ada pendapat selesai takbir turun selesai. Berarti ketika sudah turun tangan kepada tempatnya, kepada tempat yang disunahkan, maka selesai takbir bersamaan. Berarti caranya Allahu Akbar. Ini menurut satu pendapat. Tapi kalau pendapat yang kuatnya, tidak mesti selesai takbir itu di ketika turun. Kah? Puza 3 ngulai. B. Batal salat. Batal salat. Sudah bergerak-gerak 3 kali berturut-turut. Maka yang diperintahkan adalah yang makmur bihnya, yang menjadi perintahnya adalah mengangkat 2 tangan. Lalu menurunkan 2 tangan. Berarti 1, 2. Ketika tambah kepala, di sinilah yang menyebabkan kepada batal salat. Makanya sebelum takbir kita fokus dulu. Langsung mata lihat kepada tempat sujud. Badan berdiri tegak. Ataupun seandainya tidak berdiri tegak misalnya. Jangan nanti bergerak lagi. Intinya kita itu tidak boleh menambahkan yang bukan makmur bih. Ketika kita menambahkan sesuatu yang tidak diperintahkan, maka yang terjadi adalah bila gerakannya yang diperintahkan dengan yang tidak diperintahkan, kita tambah menjadi 3 ataupun lebih daripada 3, maka batal. Maka batal salat. Maka batal salat. Ini perlu diingat. Contoh batal. Gerak. Allahu Akbar. Jadi 1, 2, 3. Lagi harus senam. Batal salat. Wan. Lega berturut-turut 3 kali berturut-turut bergerak batal. Apalagi lebih daripada 3. Lebih-lebih lagi batal. Waga. Kah? Ceban tungku di sawang. Kuribe. Ke Tengku ribe kan sabe-sabe nama tong teu simma meh kan. Apalagi punya kesini udah tersigo kan baru balik kampung ke Rebecca. Naik no? Malam baru naik no? Nah, yang kalian kamberi beda ada ketunya Melayu, langsung cahaya. Kak kembali long kena. Ya, ban.
Kang kuribe. Jadi kalau ada yang bertanya, dalilnya mana? Ya kan? Dalilnya mana pendapat asah, pendapat yang kuat di dalam mazhab Imam Syafi'i mengangkat dua tangan itu beserta permulaannya takbir. Dalilnya 5 rawa Syekhani karena barang hadis yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan Muslim yang diambilkan daripada Ibnu Umar. Itulah dalil yang sudah disebutkan dilikat. Anan Nabi sallallahu alaihi wasallam, sesungguhnya Nabi sallallahu alaihi wasallam kana yarfa'u yaddaihi hadwa mankibaihi hina yakbiru. Sesungguhnya Nabi sallallahu alaihi wasallam ada yang Nabi itu yang mengangkat, yang Nabi akan dua tangannya setentang dua bahunya Nabi hina yakbir, ketika takbir. Berarti hadis yang disebutkan oleh Tunku Jalal hanya kana yarfu yaddaihi hudwa mangkabai idza ftataha shalah, itu muttafaqun alaih. Sedangkan ini hadis riwayat Imam Bukhari. Hadis yang ke-735 kalau dalam Sahih Bukhari. Dalam Sahih Muslim hadis 930. Jadi ada ujungnya bukan iftataha shalah, ini bedanya. Hadisnya sama. Hadisnya kana yarfa'u yadayhi hudwa mankibahi hina yakbiru. Hina yakbiru. Menyatakan bukan hina yakbiru, tetapi idza iftataha salat, apabila membuka salat. Makanya ini tertuju kepada permulaan takbir, permulaan mengangkat dua tangan. Itulah pada permulaan takbir. Fayakunu ibtidahu ma'a ibtidahi, maka adalah permulaannya mengangkat dua tangan beserta permulaannya takbir. Wala istishab fi intiha, dan tidak menyertai pada habis. Jadi kita paham pada zahir hadis tidak menyertai pada penghabisan. Jadi pada zahir hadis tidak menunjukkan kepada Nabi itu mengakhiri takbir ataupun mengakhiri mengangkat ataupun turun dua tangan bersamaan dengan selesainya takbir. Tidak. Yang tersebut dalam hadis hanya hina yakbiru. Nabi mengangkat dua tangan ketika takbir. Sedangkan selesainya Nabi mengangkat dua tangan kapan? Tidak ada. Terjelaskan dalam hadis. Makanya tidak istishab fi intiha, tidak menyertai pada penghabisan. Takdir faiza faghara minat takbir, maka jika selesai daripada takbir qabla tamami raf'i, sebelum selesai mengangkat dua tangan, au bil aksi, adapun sebalik. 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 Mana sebalik? Berarti selesai mengangkat dua tangan sebelum takbir, atammal akhar. Niscaya sempurnalah yang lain, sempurna. Tidak menjadi pengaruh. Takbir sempurna, berarti mengangkat dua tangan juga sempurna. Ya kan? Kan? Hai pakai mic lah. Ngeri kau. Peleknya pek budak jalan alam salah apa luar? Luar salah? Memang Tunku Lui punya acara bak urinang memang bagadak naifu. Kah, penolong. Yang kala enan, yang enan kiban kah?
Ka kan? Ka yashfi ghalil, ka boleh gerah. Ka. Wajibu karnun niat, dan wajiblah oleh menyertai niat dengan takbir. Ini kaitan hal penting. Dan wajiblah oleh menyertai niat bit takbir dengan takbir. Yakni menghendaki ianya musannaf yajibu karnuha, wajiblah oleh menyertainya niat bi awwalihi dengan permulaannya takbir. Wa istishabuha, dan menyertainya niat, dan wajiblah oleh menyertainya niat ila akhirihi, hingga akhirnya takbir. Kama fir raudah, sebagaimana barang yang ada ia di dalam kitab raudah. Wa asliha, dan asalnya raudah. Wal muharrar, dan dalam kitab muharrar. Wa ghairihi, dan selainnya kitab muharrar. Ini perlu ni diingat. Penting. Penting. Wajib menyertai niat dengan takbir. Jadi niat wajib menyertai dengan takbir bersamaan. Niat dengan takbir itu bersamaan. Wajib hukumnya. Wajib menyertai niat dengan takbir. Maksudnya bagaimana? Yakni maksudnya wajib menyertai niat dengan awalnya takbir. Kapan niat salat itu? Di awal takbir. Ketika takbir A, ucap kata-kata A, awal permulaan takbir, disitulah mesti menyertai niat. Mesti menyertai ini niat. Dan istishab, makna istishab menyertainya niat hingga akhirnya takbir. Jadi ketika kita ucapkan Allahu Akbar, A sampai kepada ujungnya bar ra itu, maka menyertai ini niat. Pemahaman? Berarti niat itu menyertai dengan awal takbir hingga akhirnya takbir. Hingga akhirnya takbir. Sebagaimana yang telah dijelaskan di dalam kitab Raudah dan asalnya Raudah. Dan juga dalam kitab Muharrar dan selainnya kitab Muharrar. Intinya niat itu kapan? Mulai daripada permulaan takbir hingga akhirnya takbir. Itu hukumnya wajib. Kenapa? Kenapa berarti niat itu dengan takbir? Karena li'annahu awwalu fardhin. Karena takbir itu adalah awal-awal fardu. Karena takbir itu awal-awal fardu. Ya. Wa jami'uhu, dan bermula sekaliannya dengan nisbah kepada salat itu sama seperti duduk yang sama seperti duduk yang satu. Jadi intinya sekaliannya takbir dengan nisbah kepada salat itu sama seperti duduk yang satu. Jadi intinya niat mulai daripada awal takbir hingga akhir takbir mesti menyertai. Berarti berawal niat bersamaan sampai selesai. Kan? Gimana? Harus mesti babe. Berarti habis niat habis takbir. Selesai niat selesai takbir. Ini menurut pendapat yang kuat. Pendapat yang kuat. Makanya kan perlu digarisbawahi kan. Bek salah ni sebenarnya kehantar sebenarnya. Jadi intinya takbiratul ihram, karena bak takbiratul ihram hinanlah niat pada awal takbir karena memang nyan awal-awal rukun. Menyo dalam murni wadzalika, dan bermula demikian. Bagaimana caranya? Bi ayyatiya biha, dengan bawa mendatangkan ianya seorang biha dengannya niat. Bukan.
Dengan bawa mendatangkan ia seseorang dengannya niat di ketika awalnya takbir. Wa yastamirra dan berkekalan ianya niat. Zakiran hal keadaan seorang itu yang mengingat baginya niat. Ila akhirah hingga akhirnya takbir. Kama yajibu huduru syuhud nikah ila fighari minhu. Kan nikah laum. Sebagaimana barang wajib hadir saksi nikah. Hingga selesai daripada nikah. Kalum, nikah lum. Jadi, caranya mendatangkan niat. Berarti melakukan niat di ketika awal takbir. Dan terus berkekalan. Dalam keadaan mengingat baginya niat hingga akhirnya takbir. Intinya tidak boleh kosong. Sama halnya seperti seorang saksi nikah. Seorang saksi nikah, dua orang saksi nikah. Yang mana dia itu tidak boleh berpindah daripada tempatnya. Ataupun jauh. Ataupun tidak lagi berada dalam majlis nikah. Sebelum selesai daripada akad nikah. Jadi mesti berkekalan. Ketika sudah dikatakan oleh si sah. Hanya baru kejap totok hana pulih. Segala berarti selesai daripada akad nikah tidak boleh ke mana-mana. Makanya dalam akad nikah, mesti di dalam satu majlis hadir dua orang saksi dan wali beserta mempelai prianya. Calon suami. Dalam satu majlis. Dalam satu majlis. Masalah calon isterinya boleh di mana saja. Dia enggak usah pergi pun tidak apa-apa. Dia duduk di rumah dia. Solat-solat roh. Preh wagam untuk nyahinan untuk preh siapkan roh. Kaya perpualah itu kan siap. Kaya aku rajab. Makanya senang tak kerajaan. Intinya jid hana urinang. Yang penting benar uragam yang terkata nikah biar satu. Ataupun uragam kebetulan hana kejap sakit ke. Wakilah. Mewakilkan. Senikah. Karena wakilah senikah je. Mesti long nak menikah. Saya ingin menikah. Oh, wakilah otak je. Wakilah kabul nikah. Wakilah kabul nikah. Mesti long sakit. Long sakit. Hajit long jak. Jaro kamu impus. Ayo kan? Tidak boleh ke mana-mana. Maka long wakilah mesti bauru yang terpercaya biasa gerai itu. Kau ngerti kan? Biasa gerai. Mesti buat jumhur wakilah. Yang jadi aju ke rumah di. Gerai itu. Jadi di ketika kata wakilah maka geset atinan wakilah. Geset atinan wakilah. Makanya tidak boleh berarti melakukan nikah itu dengan video call. Dengan layar tancap ataupun melalui HP. Tidak sah. Kenapa tidak sah? Karena tidak hadir dalam majlis akad nikah dua orang saksi dan seorang wali dan mempelai prianya. Kecuali menajud. Budah lo. Berada di Malaysia. Naurung berarti yang memang igaknya gedua kena kampung. Jalan warna kampung kena. Budak long. Kah kan wo. Long hana kuai le. Nyok wakilah abakah? Nyok wakilah abakah? Kata nikah long tiga. Kata mau nikah long tiga. Wo jo ni. Nanti dalam majlis akad nikah dua orang saksi, seorang wali dan wakilah daripada calon suami. Sah. Kenapa sah? Walaupun orangnya di Malaysia. Karena ada wakilahnya. Begitu juga ketika dinikahkan oleh wali. Baru sah dengan jalan wakilah. Walaupun wali tidak hadir di situ, tapi ada wakilahnya. Berarti benar wakilah lah. Makanya budak mesti untuk dari ngah-HP hadir. Hadir. Ya. Karena pertanyaan? Yang kiban. Nyo baca dalam nyo kalian teman-teman masalah mukaranah ya. Yang enak kiban kah? Nyo kalau ino le.
Jadi intinya wajib menyertai niat dengan takbir. Dengan takbir. Jadi niat itu pada permulaan takbir. Niat itu mulai daripada awal takbir hingga selesai takbir. Wa makna muqaranah, benar menyertai. Wajib menyertai niat dengan awal takbir dan menyertainya niat hingga akhirnya takbir. Wa makna muqaranatu hali takbir, pengertian menyertainya niat bagi takbir, antuqarina jami'ahu, bahwa menyertainya niat sekaliannya takbir. Faham? Berarti mulai daripada awal takbir hingga akhir takbir di situ menyertai ini. Berarti menyertai niat sekalian takbir. Seluruh duduk takbir Allahu Akbar, maka mesti menyertai ini niat. Lalu bagaimana cara menyertainya? Nya dapat percaya ni oleh. Bagaimana cara menyertainya? Nya urang hinolah yang urang hana mafhum. Dan bahkan ada di kalangan kita kadang-kadang harus pebut ada yo. Kenapa ya? Padahalnya merupakan ketentuan dalam niat. Tidak boleh tidak pada niat, mesti ada hal ini muqaranah. Mesti ada muqaranah. Wa makna wa fi kaifiyatil muqaranah wajhani. Sabab pada cara menyertai itu dua wajah. Jadi ada dua wajah. Ada dua cara. Berarti untuk cara menyertai niat dengan takbir. Ada dua pendapat. Ada dua pendapat cara menyertai ini niat dengan takbir. Ahaduhuma, salah satu daripada dua pendapat, yajibu ayyabtadi'an niyah bil qalbi ma'a ibtida'i takbir bil lisan. Wajib memulai niat dengan hati beserta permulaan takbir dengan lidah. Wajib menyertai niat dengan hati beserta memulai takbir dengan lidah. Berarti mesti tiga. Niat dengan hati, takbir dengan lidah. Niat wa yufghira, dan menyelesaikan yang serang daripadanya niat beserta selesainya serang daripada takbir. Jadi selesai niat, selesai tapi bunga tiga. Jadi dalam takbir itu tidak boleh kosong daripada niat. Faham? Dalam takbir itu tidak boleh kosong daripada niat. Berarti selesai daripada niat beserta selesai daripada takbir. Kah? Kata apa? Wastab'adahu syekh, dan menuntut pula. Menuntut jauh akannya pendapat oleh syekh. Kenapa? Lianna niat, karena bahasa niat itu ardun, sifat la yang kasim, yang tidak menerima bagi. Fala awwala laha wala akhirah, maka tidak jenis awal baginya dan tidak jenis akhir. Wa ashuhuma, dan bermula seasah-asah daripada dua pendapat, wahwa dianya itu maksud musannif. Dan maksud musannif antuja dan niyah, bahwa dipendapatkan akan niat beserta awal takbir, wastastamira, dan berkekalan hingga akhirnya takbir. Lagi yang kah ni pegah le tungku jala ino. Ya, kah nyan makna daripada muqaranah. Kah baca tu ini baru percaya dalam. Nyan pendapat yang kuat. Waqilah, dan dikatakan orang yakfi karnuha bi awwalihi, memadalah oleh menyertainya niat bi awwalihi, dengan awalnya takbir. Wala yajibu istishabuha, dan tidak wajiblah oleh menyertainya niat illa akhiri, hingga akhirnya takbir. Ada pendapat qil, ada pendapat sebagian ulama, yaitu mumada menyertai niat hanya di awal takbir saja. Tidak wajib menyertai niat hingga takbir. Yang penting di ketika memulai takbir di situ ada niat. Tidak mesti, tidak wajib menyertai niat hingga selesai
takbir. Ini menurut sebagian para ulama. Waqila, ada ulama yang lain mengatakan, yajibu bastuha, wajiblah oleh membentangkannya takbir, membentangkannya niat alaihi di atasnya takbir. Wajiblah, wajiblah oleh membentangkannya niat alaihi di atasnya takbir. Gimana mana membentang? Di dalam. Waqila yajibu basuha alaihi, wajiblah oleh membentangkannya niat alaihi di atasnya takbir. Artinya ayat sudah bahwa mengkasat ia akan memperbuat salat fi juz'i minat takbir, pada satu juzuk daripada takbir, dan ta'yin pada juzuk yang lain, dan fardiyah pada juzuk yang lain, wa hakadha, dan seterusnya. Jadi intinya niat itu dibentangkan pada takbir. Niat itu kapan? Pada takbir. Tidak mesti pada awal, tidak mesti pada tengah, tidak mesti pada akhir. Yang penting pada juzuk takbir. Itu maksudnya. Itu sebagian para ulama. Wajib niat itu dibentangkan pada takbir. Di mana? Berarti atas nama masih dalam takbir boleh saja dimanapun. Bukan maksud di sini ditertibkan. Ditertibkan. Pada awalnya dia mengkasatkan memperbuat salat pada juzuk yang pertama, lalu pada juzuk berikutnya dia mengkasatkan Hana tertib, hana juzuk pertama, juzuk kedua. Yang penting dia kasatkan perbuatan dalam juzuk takbir. Kemudian dia kasatkan dalam juzuk takbir. Intinya niat itu mesti dalam takbir. Niat itu mesti dalam cacera takbir. Bukan di awal, bukan di akhir, bukan di tengah. Pokoknya dalam juzuk takbir. Berarti dalam juzuk Allahu Akbar. Beda dengan pendapat yang pertama, mesti di awal dan berkekalan hingga selesai. Kalau di sini misalnya sewaktu melakukan takbir Allahu Akbar, dia belum niat. Ketika sampai A-nya belum niat. Tapi Allahnya dia niat, kasat perbuatan. Boleh. Yang penting niat itu pada takbir. Kan beda-beda. Wa yutasawwaru karnuhan, dan ditasawurkan, disurahkan akan menyertainya niat dengan awalnya takbir. Bi ayyastahdira, dengan bahwa menuntut hadir, memperhadir ianya seseorang, ma yanwi, akan barang yang berniat ia, kubailahu, sebelumnya takbir. Jadi disurahkan menyertai niat dengan awalnya takbir, itulah memperhadir barang yang diniatkan sebelumnya takbir. Inilah namanya adalah muqaranah dan istihzar. Muqaranah dan istihzar. Berarti yang pertama istihzar, kemudian dilanjutkan dengan muqaranah. Jadi dia itu menghadirkan barang yang diniatkan sebelum takbir, kemudian menyertainya niat dengan takbir. Paham tidak? Seperti yang sudah pernah dijelaskan. Misalnya, ketika kita mau berdiri kepada salat, maka hadirkanlah semua kaifiah salat. Mulai daripada niat takbir, berdiri, Fatihah, rukuk, i'tidal, sujud, duduk antara dua sujud. Duduk tayakkul, baca tayakkul sampai selesai kepada tertib. Semuanya sudah kita hadirkan. Itulah salat. Itulah salat. Sesudah kita hadirkan sebelum takbir, maka di ketika kita takbir, menyertailah semua yang sudah kita hadirkan sebelum takbir tadi. Maka itulah maksudnya, di ketika niat ataupun di ketika takbir, di situ letaknya niat. Niat itu di dalam niat ada yang namanya rukun 13. Bukan hanya kasat perbuatan salat, ta'yin dan ta'arad saja. Tapi bagaimana juga mesti dalam niat itu menyertai berarti hay'ah salat semuanya rukun 13. Bagaimana caranya? Maka kubailahu, sedikit sebelum takbir kita menghadirkan semua apa yang kita niatkan. Kemudian sewaktu takbir menyertai semua apa yang niat. Berarti menyertai niat dengan takbir sehingga selesai. Maka ketika kita melakukan takbir, semua hay'ah salat sudah ada semua dalam takbir, dalam niat, dalam takbir. Ya, makanya itulah namanya muqaranah dan istihzar.
Tikalan selapis dalam. Yajibu, yakni yajibu karnuha. Maksud wajib menyertai niat dengan takbir adalah wajib menyertainya niat dengan awal takbir dan menyertai niat hingga akhirnya takbir. Bagaimana surahnya? Bi ayyutasawwaru fi zihnihi kullu ma yajibu fi niat. Dengan bahwa ditasawurkan, dipikirkan pada zihinnya seseorang akan tiap-tiap perkara yang wajib ianya pada niat. Yang wajib ianya barang fi niat pada niat. Ya, jadi maksud daripada wajib menyertai niat dengan awal takbir hingga selesai adalah pertama surahnya adalah pada zihin kita. Pada zihin kita fikirkan segala sesuatu yang wajib pada niat. Ataupun disunahkan segala sesuatu yang disunahkan daripada kasat perbuatan dan selainnya kasat perbuatan. Kapan? Qabla takbir, sebelum takbir. Jadi sebelum takbir, semua yang wajib di dalam niat dan semua yang sunnah dalam niat kita hadirkan dulu semuanya. Contoh yang wajib pada niat, kasat, ta'arat, ta'yin wajib. Kemudian yang sunnah pada niat termasuk niat sebagai makmum. Niat menghadap kiblat, bukan menghadap kiblatnya. Kalau menghadap kiblatnya itu menjadi syarat, tapi niat menghadap kiblat. Maka kita hadirkan semuanya sebelum takbir. Ya, sebelum takbir. Nyo ingat leh. Kamu ho leh. Makanya sewaktu berdiri ingat. Yang pertama, nyo kata mau tersembahyang. Nya mesti lantihan kita benar dah. Kemudian nyo kamu hadap kiblat. Nyo lo ingin lo ikut ilmu minum. Mandumnya berkana. Kemudian baru takbir. Makanya wayastamirra dan berkekalan mustahdir oleh orang yang menghadirkan. Okay. Wayastamirra dan berkekalan ianya tiap-tiap. Mustahdiran hal keadaan dan berkekalan yang seorang. Mustahdiran hal keadaannya seorang. Itu yang menghadirkan bagi demikian min awwali takbir, daripada awal takbir hingga akhirnya takbir. Yang cara yang pertama. Ingat. Berarti semuanya yang wajib pada niat dan sunnah pada dihadirkan sebelum takbir. Kemudian berkekalan di ketika takbir, yaitu mulai daripada awal takbir hingga akhir takbir, semuanya yang telah dia pikirkan ataupun dia surahkan, dia gambarkan di dalam zihinnya tadi. Di dalam pikirannya tadi. Semua. Wahada dan bermula ini, itu makna perkataan sebahagian para ulama, istihzaruha, bermula istihzarnya niat. Bermula ini itu makna perkataan sebahagian para ulama. Perkataan sebahagian ulama, istihzaruha, istihzarnya niat, zikran, hal keadaan sebut, la hukman, tidak pada hukum. Artinya istihzar secara zikri, sebut. Jadi istihzar secara zikri, segala sesuatu yang wajib pada niat ataupun yang sunnah pada niat sebelum takbir dihadirkan semuanya, ditasawurkan semuanya dalam zihin dan berkekalan dihadirkan perkara tersebut mulai daripada awal takbir hingga akhir takbir. Itu namanya istihzar zikran. La hukman, bukan istihzar secara hukmi. Au annahu, ataupun surah yang kedua. Au annahu, ataupun bahawasanya seorang yastahdiru, itu menuntut hadir yang seorang akan demikian. Ma'anutqi, berserta bertutur bi awalihi, di awalnya takbir. Wa in ghafala anhu, sekalipun lalai ia anhu daripadanya demikian, fi baqiyati takbir, pada ketinggalan takbir. Jadi cara yang pertama memang dari awal takbir hingga akhir takbir. Yang kedua dia itu menyertainya
Berserta nutuk di awal. Berarti awal takbir. Berarti ketika awal takbir, maka menyertai semua perkara yang wajib pada niat dan yang sunnah pada niat yang dia hadirkan tadi ataupun dia fikirkan tadi sebelum takbir. Dan sekalipun dia itu lalai daripadanya demikian pada ketinggalan takbir. Wahadza dan bermula ini itu makna istizhar pada hukum. Nampak? Berarti nak istizhar yang kedua, istizhar hukmi. Istizhar pada hukum, berarti hanya segala sesuatu yang wajib pada niat tadi dan yang sunnah pada niat tadi, kita hadirkannya hanya permulaan takbir. Setelah itu kita sudah lalai. Berarti sudah kita hadirkan secara hukmi. Wawa dan bermula dianya istizhar hukmi, Allah ya'tiya, bahawa tidak mendatangi yang seorang bima yunafiha dengan barang yang menafikan ia akannya niat. Jadi intinya bukan bersamaan semuanya mulai daripada awal takbir hingga akhir, tetapi hanya di awal, tetapi dia tidak menafikan niat pada celah-celah takbir. Itu namanya istizhar hukman. Tapi kalau istizhar zikri, semuanya mulai daripada awal takbir hingga akhir takbir, semuanya dihadirkan segala sesuatu yang sudah ditasawurkan tadi sebelum takbir. Yang beda. Wa yatasawwaru ilah jaru alal qaulain, berlaku di atas dua pendapat. Wa qila, dan dikatakan orang bermula makna menyertainya ayujaddida, bahwa jaddid, memperbarui ia akan demikian kasat di ketika duduk daripada takbir. Jadi ada sebagai ulama mengatakan makna menyertai pubarulum berarti kasat waktu duduk daripada takbir, berarti hana mesti mandum. Qala ba'dhum, telah berkata oleh sebagian ulama, wa hadza zahirul kalam musannif, bermula ini itu zahir kalam musannif. Wa asyara al-imam, dalam isyarah oleh Imam Haramain, illa hana hadza, kepada usul ini la takduru, tidak kuasa di atasnya oleh kekuatan manusia. Ya, rupanya berat. Istizharnya berat, makanya hana tak geberatkan. Jadi sehingga ada ulama yang mengatakan tidak mesti mulai daripada awal hingga akhir. Berarti mumadah untuk menyertai di awal saja, tidak disyaratkan, tidak wajib menyertai hingga akhir. Makanya kan lagi ilung pegang berusaha. Karena ilung ke bahan alih kertasnya. Mina kertasnya jika kopi tinggal long lu macamnya tinggal long. Pegang kinan berarti cara untuk istizhar. Ada Abuya Jamal cara istizhar. Cara istizhar urfi dan muqaranah urfi. Jadi sebelum melakukan salat, ketika kita siap-siap melakukan salat, dadang berarti bertenang, sebagaimana berarti ketentuan roh kita benar nafsul amri dan mukallaf. Berarti kita bukan niat, tapi memang katingat kita dalam diri kita tanya ke menghadap kiblat. Karena memang syarat sebenarnya menghadap kiblat. Dan kita tinggal kaitan mau waktu sembahyang. Tinyo kaitan mau waktu sembahyang sesuai berealita. Realitanya kaitan mau waktu sembahyang dan kita juga sangka kita juga kaitan mau waktu sembahyang. Dong je bupah. Mam punya kebiasaan dia hana trip je tahan. Bisa dengan sekejap. Dan je bupah ingat je bandung. Sembahyang, gimana sembahyang? Sembahyang, niat, berdiri, takbir, Fatihah, ruku', iktidal, sujud, antara dua sujud, olian duduk, tayyib akhir, baca tayyib akhir, selawat, salim, tertib. Yang sembahyang. Kamu di sembahyang? Yang sembahyang. Gabungkan, berarti yang kalian sembahyang. Atau yang kali hadirkan bunuh berarti nit berdiri takbir Fatihah rukuk yang kata hadirkan mandum benar takbir Allahu Akbar. Atau yang hadirkan bunuh angkanya menyertai dalam takbir kita yo. Sahaja lung sembahyang kenyan berarti kasar udah sahaja sembahyang atau terbayang sembahyang angkanya. Ha nama
ate tadi long sembahyang fardu subuh apa. Long sembahyang fardu subuh ate takbir. Long sembahyang fardu subuh ate menan long sembahyang bak sembahyangnya nyahina tu penggambar angkanya sembahyang ate yang kali dapat hadir bunuh. Maka nah hana he. Ha. Lagi long pegah bersat dia nak satu tempat yang dalam tajak. Guru tayan hantar doa ibu guru te. Kibang guru hantar doa. Menang kali tajak rupanya rot no guna deh laut. Biasa nasibeh ni hinan saji. Kaya kan? Dia hentu na pulau sabo yang hana penduduk yang menang. Menang kali tajak. Teka ikut gurtai tu bayang gurtai menang gurtai yang menang. Tu bayang tu tengok. Jadi watai dalam ni angkanya tak sabo atau buka yang bek tato le hinoi duk kedai hinoi duk be hana pelai ato tanyan. Nyam jalu. Nyan bagi urang tau. Nyan bagi urang yang khawasul khawah baru mampu menang. Sedangkan wati kuatul basyariah yang normal, yang biasa hana mampu lagi. Lagi tanya, mesti tengok takbir mulai daripada awal takbir hingga salim munyut tegedi berarti tak hadirkan kaifiah sampai Allah berarti langit nak berdiri takbir Fatihah ruku kamu mana gok-gok dengan pada tamunya. Halil. Ya bukan. Maka hana menang li bunuh tak hadirkan kemudian tak sertai atau yang hadirkan dalam niat. Tak atau dikabulat bunuh kali dah fokuskan. Bahan kali dah pegat. Wah, panjang lebar kali dah baca. Kesimpulan atayan. Cocok kau kamnya atay yang kau muli. Tanah dipapat. Kah? Muna cocok pram dah tepat. Kah nak hek le. Berarti atas dah tepat yang hana pelele mau tahu bertinya apa. Yang penting kau lagi nya yang bukanya putah. Ya, makanya untuk tingkatan berarti orang yang kan khawasul khawas mumadah dengan muqaranah urfi dan istihzar urfi. Istihzar urfi dan muqaranah urfi. Munya yang kuat sampai akhir. Berarti munya yang kuat wajib menyertai niat dengan takbir. Maksudnya wajib menyertai niat dengan awal takbir dan menyertai niat hingga akhirnya takbir. Menyertai niat dengan awal takbir dan tidak berpaling daripada niat dan tidak mendatangkan hal-hal yang membatalkan niat. Niat angka kita mau pendapat ki macam pendapat ki yakfi kan wahabi awali wala yajibu istibah ila akhiri. Kaitan ni wala mendatangkan sesuatu yang menafikan niat. Ini tambahan. Jadi kan semakin trap jikan semakin inilah namanya kitab mutawalat. Tengok kitab je hana tarjih lah amalan. Cuman dia tenan pendapat gelung pegah mesti berlapang dada. Cuma ketika orang yang bertanya maka jawablah dengan pendapat yang kuat. Tidak boleh ifta', tidak boleh memfatwakan dengan pendapat yang lemah kecuali dalam hal belajar. Jadi belajar pun bukan memfatwakan, belajar memberitahu. Terserah si murid mau mengamalkan yang mana. Yang penting mengamalkan tetap mesti dengan mengamalkan tetap mesti dengan ilmu. Berarti mau mengamalkan yang mana pun, ya terserah. Terserah. Dalam hal lain itu untuk orang yang mentang permulaan dalam hal sembahyang, bunyi langsung dengan pendapat yang kedua, ajarkan caranya. Munyo lagi muallafah qulubuhum je. Hai muslim cakap dah pegah. Orang kafir baita mau Islam, nya kena muallafah qulubuhum, ya kan? Hati yang dijinakkan hatinya. Baik pun kan kata pun nombor selagi dia fikir sakit ulai dia fikir sakit ibu di wa bathat. Ya kan? Hanya jadi kita mau Islam yang menang. Kau ngeri yang menang. Ya kan? Kaji. Kibanlah yang bertahap-tahap. Tapi hanya mempermudah haji. Makanya dalam hal amalan haji mempermudah. Yang penting lada orang kena sikap. Yang penting beri tempoh buat dumban je. Hanya menang. Kibancit tetap yang tak beritahu yang sebenarnya yang mesti kita lakukan yang nyo.
Tapi karena kalau mampu dan lakukan yang nyan, maka lakukan yang nyo. Nyan lain, nyan punya untuk tahap belajar. Yang baik dah tinggalkan kamu nan. Kibang ke dalam kaedah tungku rajak. Ma la yudraku kullu, la yudraku kullu. Barang yang tidak bisa kita perdapatkan semuanya, barang yang tidak bisa kita perdapatkan keseluruhannya, maka jangan tinggalkan semuanya, tapi lakukan sebagian. Ataupun la yudraku ba'duh, jangan tinggalkan sebagian. Maksudnya apa yang kita bisa lakukan. Hai mesti contoh, BJO dah pegah. You mesti sedekah berarti, you mesti sedekah mesti ji serta rubai. Sedekah wajib mesti. Hai sedekah lah sedekah wajib nak patokan serta rubai. Tu hang nampu serta rubai, mampu hang tem jo. Baik menan. Ma la yudraku kullu, la yudraku ba'du. Jangan tinggalkan sebahagian. Ataupun la yudraku la yutraku kullu. Jangan tinggalkan semuanya. Maksudnya tinggalkan, lakukan sebahagian. Yang sesuai dengan hadis, idza amartukum bi amrin fa'tu minhum mastata'tum. Apabila aku perintahkan kamu dengan satu perintah, maka lakukanlah mastata'tum, apa yang kamu mampu. Dukna kemampuan, duknan puput. Dukna kemampuan, duknan puput. Kan? Jadi lagian. Coba Nafif. Yang kan matanya kan yang dua kan? Coba mala yudraku kulluh. Mala yudraku kulluh, barang yang tidak bisa diperdapatkan keseluruhannya semua. La yudraku kulluh kan? La yudraku kulluh, jangan tinggalkan semuanya. La yudraku ba'duh ba'duh. Jangan tinggalkan sebagian. Intinya sama. Artinya kan mungkin istimbat kaedahnya ke nyoba hadis benar apa? Idza amartukum bi amrin. Kenan. Sebagian yang mungkin. Sebagian yang mampu jangan tinggalkan. Aku sesuai dengan dah benar kan. Istimbat ji kaedahnya bah hadis. Idza amartukum bi amrin fa'tu minhu mastata'tum. Yang le hadisnya le istimbat kaedah. Ya kan? Termasuk al-musyikkatu tajlibut taysir juga lagi kan. Di saat kesulitan, kepayahan menarik kemudahan. Kalau enak pertanyaan, cikalan ni. Nampak kan atalum pegah bunuh masalah kepilih waqtara fi syarhai. Memilih Munawi dalam dua buah syarah. Tahu syarah Muhadzab dan Wasit. Tab'alil imam, kadang mengikuti bagi imam, berarti mengikuti bagi imam Haramain. Wal Ghazali dan Imam Ghazali dalam kitab Ihya. Annal murad, bahawa sungguh maksud itu muqaranah urfiyah ya ammah. Bahawa sungguh maksud itu muqaranah urfiyah ya ammah. Bagaimana maksud muqaranah urfiyah ya ammah? Bihaisu yu'addu mustahdiran li salah. Dengan sekiranya dihitungkan akan ia seorang, hal keadaannya seorang itu mustahdiran, itu yang menghadirkan bagi salat, ghaira ghafilin anha, yang tidak lalai daripada salat. Itu muqaranah urfiyah ya ammah. Nama ammah itu betul. Ataupun dalam kitab yang lain urfiyah inda ammah, di sisi orang awam. Macam nak awam tu? Fikir kira nak awam, nyan muqaranah urfiyah yang ammah di sisi orang awam. Mami dia anak awam, punya awam dah. Kan? Cara yang mudah ke lagi lumpugah bunuh.
Walaupun hana langsung-langsung bacut. Hai insya-Allah tanya kamu pun pernah. Ayo kan? Kerja Allah alam sama. Mulia awak ni balik lah. Ha? Yang awak tanya nanya nah. Tungku je. So nak tungku yang lokal tanya yang ada boleh ya. Rezeki hari nya kali selesaikan masalah urusan dengan dia.